Пюльштынайның 14-нче күнендә хакасчының саблык хайҗызы Семен Прокопьевич Кадышевке 130 доллар чык. Аның хостры Шыраймандагы чохчылы азыр чаячы чон чылысхан. Мынды тахпахчы пазы хайҗы үрчылыр чуштан. Бу чирләрне ул тахпах кибелистерендә көп саблан. Аның турызында сағы музей орнықша. Байрымға келген алжылыр Семен Прокопьевичті Арласының сағысқа кергінір, музейге тұзолық сайықтар читіргінір. Мен Прокопьевич Кадышевтің біздің түрк шонларының құрылғы шұртазын, дарханың бозың мұмақтар бастыра аймық шонларға шітірген. Аның мұмақтарында біздің шонның тұнызы, поэзиязы, шер біздің сілі. Олар прай книгаларды беріп болған. Ол книгалар же олғаннар, шеттер, үбіріншелер бұрынғы біздің шүртазы бізді. Хайжының ебі болған тұрызыр кіргенді, мұнда Семен Прокопьевич шүрттан тұстықта бұсқынға кеу пілдірген. Музейнің ұстық жызы Валентина Дьяконовының чоғының епістімінің алнындағы осығыз андағы қалған. Бұ ұдыршықның хайжы тұзылынған, бұ орғанда ұзан, тұдын хабынары оларының оқ. Бу шортта уда болжам кишигде да. Анын кызы Наталья Семеновна бизди үгүрөткөн орус тилине. Я. Андан ары биз балалар нугада андар сыйылжаңбыз, келжаңбыз. Наталья Семеновна прениме даже и да көп ходи да болуп биржаңбыз. Семен Прокопьевич да биз уда көржаңбыз, мында болжаң. Доктор Шамнайлы ибдеде оланда оқ иптік, арық тұтыстық иптік, неме шоқтық болжаң. Я анда қолық түскен. И мында ам көршем, неме, мында орғанда шебектан қосталған немелер, полуңнар да түгді салфеткалар тұршалар. Ол бірай анан қызы еткен. Ол матап шебектан қосталжаң. Бістіңді сөбірақа деді, ол неме бір немені сыйлан. Галина Васильевна сағым ағбынды чұртыпша, саблық жырсуқ жызын арлып, аның пайрымына үйнетін келіп барған. Чоқ жыл алды үскін кізе, кішігді хайжының нымақтарын істерге келісшін. Мағанда қол өліс түскін, Семен Прокопьевичі мен кішігді көргім, іскім, аның алыптық нымақтарын іскім, бозының іскім. Найла ханнах болган. Мен ол жатқаны Найладың үніндіржен. Аның жатқанның үнінді естілжен. Жалбақ жазыларының сілі, безік тасқыларының, тағыларының тыны, шонның алыптарының көңіні, аның оларының бұғдар қазы, хумзынызы, үйрінізі. Найла өттік ол ойнышы. Аның ар аны бірай олығылар, олдыстағы үшін, пілжен үшін аны Найладың олығылы жаңнар. Семен Прокопьевичті сақсығы керзі. Хайдық олымылығы болған, хайды тұдың жаң, тұдың зия. Менің сағызымды Семен Прокопьевичтің Найла іптік болмасы қалған. Ол Найла іптік, хайға шоқтық. Иптік бүдістік, аның тонанғанында, ол тұстада нәйлітігі иптік болжаң. Хара мұнда қозын плаштық, алай пальтолы болжаң, иптік болжаң. И сләпілік жүржаң. Нәйлі, неме, қиға қарақтық, қиға шоқтық. Аның қажанда мен іспем, аның қадеді бүде ұра-шара шоқтан шатқаны, или қоумай қадеді, кізі дәңер қоумай шоқтан шатқаны, бірде аны істелбен, Найла іптік, аны олығыла жаңнар, бірай шон олығыла жаң, хын жаңнараға. Бүл түрк чонырның қазыналарынды базы Хакасияда Кадышевтың чылы чарлалып барған. Саблы хайжының адын көдіріп, көп аймық ерлер ешчі. Чоқ жылдағы музейнің тоғызы үйдек бүл алғымарық барған. Маң шоқ болған жерге шәрер. Бұның алынында шайқызының көзін айтын көп болба жан. Бүл көш жылды көзі салы иләді арық болған. Аның үшін күннің экскурсия үстірерге келісшен. Вот. Аның сонда көз-көзінің мұнды димнәніс тоғыз басталысын. Анна Семеновна бар келген фотографиялар қозы.
Анда улар хади мен позмнын мендеги фотографияларын көзүп анда Семен Прокопичтин хайдагы карточкалары барын биз үлесип анда анан мага бир нинче де хоза фотография бергендер. Анын тактак тогустары, тогустары басталып чыккан мында. Анын үчүн мында кирлес немесе ден неме иткилеп вот анысына тактак тогустарын иткендер. Бүл хайдан иди ырыктан кызлар келгендер бе? Түркчү нардан хазыналардан хайданды. Бүл немес ирткен жылда Казакстандын эмин угатын тагынам хайди 2 шит ул Казакстандан келгендер. Хакаски бирлери, немелери уларынын айтын таңдан баннар бот. А көбүсүн улар Семен Прокопичтин сурагланнар. Хайдак кезедер, хайдак немедер ул. Нымактар хайдак болодур. Нымактарын темасын хайдак немеден арул нымактар жылшадыр деп вот сурагланнар. Эки шит ул. Анын мен угатын таңнам. Пистың мінді қақас олылар кетелер, оға антығы қақасын бағының керектіп білегі қыншатқын кізі асқынақ. А вот анты үкі қазақ ол келгеніне оға таңынам ұтысуындығы ұрақтың келтірілер. Келген чон таңынып жаудыр мындығы ұлығын еміз алды музей парына. Аны хайжын мұқшының туған чағынар, паза черсуғжылары күстініп паз балғанар. Че чақсы кізе черсуғжыларының арлазы амда четче. Бүл біздің род Коковық, Александр Спиридонович Коков, ол көріп біздің тасқар банырны көріп, хайди пазылпырғанны, аның ат рода Коковық дейдір қабазық едігі, ол Семен Прокопьевичтің нымағын 600-тің паза... 96-ға алып қынғыз, вот үкі нымағын ол флешка апас берген. Бады баныр Семен Прокопичтің банырын, вот аты мені рода Коковық Александр Спиридонович ақ берген. Бұл как раз үлікін байрам алының доқ ол зара едіп ақ берген. Оламды бүйін клубты анық сылғыз, беде вот сценада вот анал род Коковық сыйлан баныр. Жақсы бұлтыр қажын чырсуғжылары білді қайчық? Да, вот, нанты, конечно, жақсы чырсуғжылары. Бұның алынында 9-10 жылар тұзынды кізілер қайдеті нымақты найтын керекті бе жәңінлер істегі музейін тұржы, ай, тұршадыр, бұтыры тұршадыр деп. Амды қайтықта үш оның сағызы тан күйіміз ағалысыған ма, мен сағынғанды. Балалар істі пара, бақылап шадырлар. Тете Валя, мында пренеме хоза барба шоқ батып, олар шылның кіріп, білді кіріп шадырлар. Апада уже шит шон, пря 30 жастығы, вот жастан барған кізілер, амды сала уда арық бақылап шадырлар музейға, хайди музей шұртап шадыры, хайтақ неме мында наниме барба шоқ батып, сұрағылап шадырлар. Читерге үнітін мұнда олғанарға уроктар ештіршезір бұл қайдығыда история уроктары? История уроктары мұнда ештірігі келіспен жатыр суық оға. Пока жылы тұз сентябрді, вот октябрді тұстарынды еші біз балалары келіп жатырлар. Аның суында ұзы қызын келіспен жатыр. Мұнда пес ергі оға шылыт пен жатыр. Но мында паза пиргу шилда вот мында тухтах тоза паза шилда вот паза электропроводка на алстрага. Улза тоже уха кюпах ша тушадыр электропроводка на алстрап. Паза мында камин нема тургузарлар. Вот анда уже сала уярах болар. Мында Валентин Ильинишна музейнің ең ағышсымнық сурин көтірші тықтық тоғыстары толдырызның етіл барған болза чарерчық. Бұл тұрозар қажында алыптығыны мақтар естерге чон матып чылысжан. Аға хоза Семен Прокопьевич им отырны жақсы біліп, кізілер неміне жан болтыр. Кішекдің бабызнан хада аңынып, чөріп тайғы кибірін жақсы білген. Чатқын қағырға олық түсті өгірін малған. Читың сғаранны мақтар салжан. Тұйғықтары тазырысы бар ер, тасқор өніп немеш азы, отқор өніп бізде барығын естілжен. Аның бізі
где о где-то что субас вас угас шахта водер там вас ну ширка шахта водер амчат вам храм даст пенчам ну и всем сугсола все вар сугсола все ну спасы позаисям хара ними тутай халара разинда от Вот сейчас вроде бы завидел, а пурай он не сипар ханатаклама. Она улучшалась, она еще улучшалась, она и все это шерп, а курли вообще. Вот он не мя пурай хлама сипар. Нам ты сажен, чем не мя, а мы-то хоть сволган был я. Музей турада еле да сумнар шчыл барган оларнан хостра Семен Кадышевтан чуштас чолынан танзырға чарир. Мында чағыннан жыларынан сумнал барган, мына ол палы пархаларынан хады. Чохтерға керек Семен Прокопьевичтің очы хызы Анна Семеновна ағырып бұл байрымға кел бұлбин салған. Бар хызы Наталья Торина Юлия хызының келгінер. Бұғдар қыстық түпше Наталья Афанасьевна ағып стыпеде олығылып, арлып жытқыны. Аның байрымлығы түрен күнерінді түрімін чоқшылзар келпарадыр біз. Едек мұнда қайжының шағын тұғын арып олғынар. Байрымлығы ер орындағы культура тұрозынды озырыдылған. Аны пырхатып көргім, Ақбанға хажаны жемнің қада парғанда, аның турызына кіргі біз, анды алжы болғы біз. Ну, так ол анды уже, ну, ұлықшастық болған, оға шалахай кіз болған, алжыны шақсы көрген, ну, анды бір үші қайдақты кізі келген аға, орыс кізі. Анды немеді сұрақлан, анын ол шоқтан, анын Хайланды, мы записи тканираны хайлан. Вот умага. Школа до гранч откандал. Сагас хотел всем. Ну сейчас за кизыл полган. А на хайн празисьем. Вот харату зисьем нет. Ну такие улуглар шохта за. Иждан гетира хайсьем. Так. Ну еще кюлюкузы, конечно, надо кюп нима сагаста тударга. Байрымны азып культура министра ұлық сағысты тытқын. Сағым ойланымы соңарырғы хади кізі 30 азыр алыптығы нымық білгін. Хайлып, чоқтан. Болғыны нымықты 10 мұң азыра сөз. Хайдығы пик сағысты чаячы көмілік ұсқайжы болғын. Стэнс Пазахонық министра музейді көргін болыр зәркен. Тыңпай чұртыбан ол. Че ұлық тұста хайдығы пай культуралы кізі болғын. Чоқ тұтқынырның пұлғынылы саблы кізінің қайдығыда сарин чарды көрік жілерінің үлескін. Мен Катышевтың қады тоғаз шоқтызып жүрген кізіпін. Аныңар мен аны күшігді, но күшігді неме студент ұзынды, первый курста автон жылды, неме Москвады, деге неме сарынар қыспасылар. Мен сарын үшем, ауыл қай. Ичем осы дегенді мақтар жоқтып, Келші Чаковты қолтықтыз Москвашы бас жүршелі. Ам деген маңзырып шелі, қады шөфтің қады Келші Чаков түшелі деген немі конференция бар еміз. А сағынлар базығы сүйетік немі? Сірі сағынмаң аразетің істі болды шәріп ше. Базығы қайда-қайда сүйетік. Ам кенелдің қады шөф апсықтар деген немі? Біз коридорды Майхан ставил бенчевс, ар первый шилы чуршевс. Кенел кресло до отдыха самых спарвсе, хорошина горхашевс, пазы горзос усусан вообще. А Кадышев я отрса ванманты аңши кызы нозы. Немелі кейтеп жатқан жи отрса ше, бірде харағында тұплат бен біздің ар бер шилы чуршевтан бұстылы көріп отыр ше. Кенел бер қынжын келерге, Кадышевсар алып шизе.
неме келсе пастар келгенде неме сарын баз болтыр жатканнын кадыш койна бердир анын ойна бергенде неме кенел ол сарын ага сарда бирше отур кайта кайта кай бугазды кайтытадыр тилден жаксы сарынып жат шөкше отур. Хайжи нымықшылар одының сықын ыржы сөмен нымықтырны читым салжын. Че тексі сабға сықын елбі кадылықша сонды. Хайжы нағыбынды наука стезгілігі институт азылғынды. Аның нымықтарын пасып чарға сығарғынды. Семен Кадышев алыптығы нымықтырдың басқа кеп чоқтар олыңай нымықтыр кеп білжі. Аға қозы кебілістір басшын. Сің неме де фольклор де тадырлардың неме еңіне арлыға санылшы неме алыптың нымықтыр. Алыптың нымықтыр, андың мінді ойнаға нымықтыр ол нота кізаны шоқтып бұлар. А бұл алыптың нымықтыр неме хайжы керек. Хайжи, и ул хайжи, нема хайдиде, тэгэ, познан, тэгэ, хайжи шулын, шулатырага жезе, бу немаларге, тэгэ, хай эз, немаларге, күмэс, тэгэ, сурон, күмэс танхтар була керек. А хайезе де праздна тин бирбин жол немене тиги хайзюн хайлир хайди немедер я но кишижекте хайлап чыккан кезе алып тиги мактым жа тиги азыр жол арасына бар ба анда үсхара неме чатканна ойнерге керек харысхы неме тиги айжок харата бар ба анда но преди анды неме по нымах элер хайелер килп тиги пре көмес пирсинер түшсе анын ары тиги анды неме ол а но а Семен Прокопич кадыш талсы анда писин ада неме больше тиги олы неме хайжылар ну пре көмес пирше булардыр хайзын тиги нымах алтын махзар хайди неме а прези түшүлөр эли хайжы анзы вот уже хайезе позат неме танхтан кызы бирше и ул тиги анын хайы иң түзүк синде и неме хайезе нымахез немези бу неме хайжыларды хайда хайдар хатык тутчулар алар анан ары неме эл хайжы неме хайлир нымахызар тузу читкилзе ол түше бирден ме керек шоол вот ибде отуруп болбүнже ол неме ол күз түшүзе аны апырше вот неме тиги адын алтынар жатканын алыр и бар тогун бар ит биз ага ол немени күстү бергебиз тиги сен суран казын бергебиз а преде больше кизе суран менже а улар кустар келишилер сахичим бу кызлар я прай бу хайжылар амгы түстө биздин интеллигенция болчу ал түстө хайжылар болжоң я тиги неме пилигишилер улар хади ошонун культурасын прай неме тиги кайрылып басқа жұмға көзіп жаңдар вот Семен Прокопович хади кездескен иә москвадар жүрген ташкенттер жақтан вот олар анды неме хади Семен Прокопович осы қыз кізі тұрыстырып көзіскен біздің культураны біздің шомын сағымғы түсті Семен Кадышев хакасшының ең саблық хайжызы болча аның алыптығы нымақтарының кезектерін толдырғанар хакасшының саблық ыржы көкжілері көрікжілер оларны хыныптыңнанар Пидевшеде дер, чиза васитас вшеде дер. Чирнан бюзы гахтас халар усле первен тогло вшеде дер. Согнан шалвага аган тоглор. Ахтас халар дан уйлазов солзов. Алтон читон тоглов. Ахлов шадер дей. Ойле хэлэ.
Кәсі республика болып сұқынды, е, пісінің ұлғылар шөйбі ұлғы қайық салша, пісінің саблық кізілерінің адын шүртқа керірге. Әні үшін пүнгі күнді піс өрінгі бісқа жын пісінің республиканский культура турызы на пергеннер Семен Прокопович Кадышевтың адын. Шоқтерге керек сынапта пүн орамалар, аның адын дегенеме алшалар. Базы біздің прай үгірінжелер кем үгірінше қақас тіліне учебниктарынды Семен Прокопьевич Кадышевтың тебелістері прай алыптың нымақтарының кезектері анда кірпырғанлар. Аны үшін мен сағаншам мұннан мұндар Семен Прокопьевич Кадышевтың творчествозының көп диссертациялар, ученылар, тоғынырлар, диссертациялар, пазарлар. Хажанды келер туз хажан Семен Прокопьевич Кадышевына орты конференциялар, ученарлар иштерілер. Позының прай тақпақтарын, кебелестерін, нымақтарын, алыптық нымақтарын шоқтызы, е, күн сай. Тіпшелер 200 күн керек аны толдырырға. Аның е, басқын шоқтынғын немелені, толдырғын немелені, е, прай педе кінегінің сығарзы, шеп тіпшелер шебіргі том керек сығарырға. Аның прайы тоқстары, алыптық нымақтары, аға позының наполбаннар, аға келгеннер, ненже-ненже шүстер шыл мұның алында толдырған пыстың қақасшының алыптық нымақтары. Мен сағыншам андық күзі иделі, иделі аға пербеннер орден знак почеты. Пыстың пенгі күнді қайдық қайджы алған андық ұлық сұйықты. Кәтішевтің арына алчушыткан культура кәнені пістің елет олуғы сұрғылар пістің алыны пісады пүйл тұр пісқан 330 шыл аға толшатқанды анан ары пісаның центр культура кәнінді пісаның официальный открытие кәпсия пүді кино сұрғанлар пісаға оларға шақы бір кәпс пістің шақымның шақының қостырылары кино сұрылған анан сақшам Светлан Семеновна асқан оланындық и пасы выставкаға қозы неметігі аның түрен күніне еткіпс ан бұл пістің неме бүгінер хостеры пүл бұнды бұл шоқшы алды трошкин алды жазаның неме түрен күтіне ол кеше түренің ары пүл аны құмырт қылып пері келдіпс ам сырабұрстары күрдер болзар музей зекір шүрдіпс я бәзі тігі Лапишизе шүрдіпс аны ұлығылыпшызы сағысқа кер көп артистер бері келділер біз аны прайслердан қаты чепс шоның қаты құмыртқылып чепс біз аны Бүді елбік қайжы нымақшының адын арылып шоның базыл бен пүткін чая чызын көдіріп байрымнық ир ұлық көдірілісті ертпарған
1885-жылды Ахзюйс қазындағы ташчы алды хайжылар родында түрен Семен ол. Анын хайжы ұзы елбік болып, пос жонын, чирын, ол тексі черчалбаха сабландырған. 100 жыл базынан анын көгілері тақпықтары, алыптығыны мақтары амда бөчерге чайылчы. Хадит едірлер, хайжы чоқ бұлпырзы, хай халадыр. Ыржы чоқ бұлпырзы, ырлары халадыр.